Taura Pape, faʻaineinehia e te pū CRDP, tāhōhoʻahia e Bruno Curé. Tē neʻeneʻe ra te hōʻē ʻōura iti i roto i te ʻānāvai. ʻUa pō. ʻUa pōiʻa te ʻōura. Tē ʻimi ra ʻōna i te māʻa nāna. Piri mai ra te hōʻē ʻoʻopu iti. Mauhia ihora e te ʻōura. E pou roa aʻera i te ʻamu. Pāinu mai ra te māʻa pape. Mau faʻahouhia ihora e te ʻōura. E pou roa aʻera i te ʻamu. Auē! E mōrī teie. E taʻata pātia ʻōura. Pātiti, pātōtō. ʻUa pūpuni te ʻōura i raro aʻe i te ʻōfaʻi. E aha te taime e tupu ai teie ʻaʻamu? I te pō. E aha te iʻa i haruhia e te ʻōura? ʻUa haru te ʻōura i te hōʻē ʻoʻopu. I te hopeʻa o te ʻaʻamu, nō te aha te ʻōura i tāpuni ai i raro aʻe i te ʻōfaʻi? ʻUa pūpuni te ʻōura i raro aʻe i te ʻōfaʻi, nō te mea ʻua riʻariʻa ʻoia i te mau taʻata rama ʻōura. Te aha rā te ʻōura? Tē neʻeneʻe ra. Te aha rā te ʻōura? Tē ʻimi ra i te māʻa. Te aha rā te ʻōura? Tē ʻamu ra i te hōʻē ʻoʻopu. Te aha rā te ʻōura? Tē pūpuni ra te ʻōura. ʻA faʻaroʻo e ʻa hiʻo. Neʻe, neʻe. ʻImi. ʻAmu. Pūpuni. ʻA faʻaroʻo e ʻa parau. Neʻe, neʻe. ʻImi. ʻAmu. Pūpuni. Nō te aha te taʻata rama e faʻaʻohipa ai i te ʻāuri pātia? ʻO te ʻōura pape. ʻAineinehia e te pū CRDP, tāhōhoʻahia e Bruno Curé.